Bela ulama kon ngon su hai agam, tapi ngon doa biet-biet, maka ka jak beuet. Geukheun lé Nabi, lhèe boh cara cegah maksiet. Nyan ureueng teunak ulama nyan maksiet. Salah saboh jih kiban. Dak. Lôn. Luar biasa. Beumuphom, beumuphom. Nyoe awak droe beumuphom masalah jihad. Neutanyong bak Teungku pakriban nyang ikheun deungon jihad. Toh makna jihad? Ureueng teunak ulama nyan wajéb tajihad. Nyan fardu kifayah. Bila hana geubela, nyan geutanyoe ban saboh nyan meudesya geutanyoe Teungku. Ban saboh nyoe tanyoe meudesya. Seandai adalah hana geubalah lé Bang Imran. Kiban lé pikeran awak nyoe, hana kutu'oh, hana kutu'oh peugét pikeran. Ci lé awak droe tigo, awak droe tigo. Ci awak droe tigo jinoe, ci bela tigo ulama nyang teunak ulama. Ci bela, baru kuakui awak droe Islam. Ci bela tigo nyoe berani. Bèk neuteunak Abu Cik jih, tapi ureueng nyang teunak ulama nyan, ci bela tigo. Ci bela ulama Aceh tigo. Lôn hana masalah pemerintah, ci bela tigo nyoe berani. Peugét video saboh. Baru kuakui ureueng droeneuh ureueng Islam. Nyoe ka gata keu peugah haba. Ci tigo. Nak kan? Maka dikheun terima kasih tigo. Kan peugah laju. Kan peugah viral tu. Hana muphom. Bacut tamuphom ureueng droeneuh. Ka lheueh kau peugah nyan nyoe, Gurèe Kafa? Eh, Gurèe Kafa. Nyan, Pak. Bela ulama. Bela tan. Bela ulama kon ngon su hai agam, tapi ngon doa biet-biet, maka ka jak beuet. Geukheun lé Nabi, lhèe boh cara cegah maksiet. Nyan ureueng teunak ulama nyan maksiet. Salah saboh jih kiban. Dak, hana mampu, han sanggob ngon nyan. Teunak, nyoe han sanggob jiteunak, keu ngon até kon yue meudoa. Pat ka teumé dalil yue meudoa. Ka hana mampu ka kahah babah kah mantong kah inan. Aneh nah. Trok wadai duri nyan. Ie boh bui pun dah pike mandum deh. Ie boh bui pun dah pike mandum. Hai contoh, Gurèe Kafa, malam beungoh nyan na, watèe tamong Abu Syik lam rueng tanyoe, watèe duek lam rueng tanyoe Abu Syik, watèe beungoh nyan, beungoh lheueh suboh malam nyan. Hai tem ék jih. Hai tem ék, debat pun tapakat debat ilmiah ngon jih. Hai tem ék jih. Jih lah ék teumeunak-meunak keudroe nyan. Bèk teumeunak, bèk teumeunak debat ilmiah nyan cocok, ilôn lôn tép. Meunyoe ban ék, itanyong ju lé phon, kiban bajeueng. Ha, nyan bahasa ban tajaweueb ireukam layeue. Ha, maka jih meuramah aju. Beungoh nyan Bang Imran, jadi itamong lam rueng awak lôn lah ngon Gurèe Kafa. Kuyue peuék bak Gurèe Kafa, tapeugah. Tadebat secara ilmiah, bèk teumeunak Abu Syik, nyang peugah. Hai tem ék. Nyan meunoe bacut teuk. Nyoe meunoe bacut teuk. Bacut teuk. Nyoe lôn kon bak masalah Abu Syik mantong, hana meusti Abu Syik. Teukeudi gob laén, meunan cit harôh tabela ulama. Ka, hana meusti beu Abu Syik. Ulama, na gob laén nyang teunak ulama, meunan cit harôh tabela. Mupat surah. Tabela ulama dicaci lé gob, bukan neupeugah awak kah, ka neuk muprang. Piôh rakan, ulama tabela ngon doa. Ka geuempu. Maka jih, Bang Rudi, Bang Rudi. Ka, meunyoe beuet, beutôi beuet, Bang Rudi. Kiban nyang ikheun prang? Toh makna prang? Pakriban nyang harôh taprang? Nyoe meusti jih droe ureueng GAM. Pakriban nyang harôh taprang? Peugah beugöt. Pokok jih, Bang, pokok jih, Bang Imran. Nyoe na ureueng bela ulama, nyoe na ureueng teunak ulama, Pak Hakim. Pokok jih, droe Bang Imran, jalankan yang sesuai dengan Ahlussunnah wal Jamaah, jalankan. Hana peugoyang, jalankan. Meunoe, na contoh saboh teuk bak lôn kan. Nyoe secara logika ataupun yang terjadi, miseue jih contoh. Nak bèk salah paham. Bak ureueng nyoe kadang-kadang Gohlom siap geuteurimong. Geuteubiet fatwa lé ulama sipupu demi kebaikan geutanyoe umat. Contoh lôn peugah. Geukheun lé ulama, hareuem piep ganja. Karena nyan saboh walaupun tumbuh-tumbuhan hana najis, tapi tumbuh-tumbuhan yang memabukkan. Hareuem piep ganja geukheun lé ulama. Bék neubantah, bék neuhina ulama. Tapi kiban cit, watée na ulama bék neupiep. Nya, neupiep laju droen meulikot neupiep. Tapi bék neubantah bak media. Nya meunan. Nyan tujuan lôn. Ha, kalau atham droe masalah hanjeuet maksiat, ilôn pi mantong kadang-kadang kiban maksiat cit. Lôn kon ureuëng jak beuet, kon alumni Hidayah. Tapi bak ruang publik ataupun bak medsos bék neuhina, nyan sagai. Meunan rakan. Meunan kah han tabela, bék tahina. Meunan mantong. Nyoe hana, tabela tan tahina lom. Prang Nabi uroe jih kiban bak timong, man nyoe taprang ureuëng deungon hina. Han salah man tamuprang. Nyan lôn peujeulaih Bang Khairul bacut. Bang Khairul, pakon teujadi prang? Pakon teujadi prang? Karena dihina ulama, karena dihina agama. Beumupat surah. Maka terjadilah perang. Seandainya tidak dihina agama, tidak terjadi perang. Contoh salah saboh jih, lagée contoh Rasulullah dilemparkan batu, pakon hana muprang mantong? Karena pribadi Rasulullah. Maka di pribadi Rasulullah dia tidak pernah membalas, tetap sabar. Pakon sabar Rasulullah? Karena dia dera, tapi ci tentang agama. Yue lét mai mandum. Beumuphom, beumuphom masalah nyoe tanyoe. Nyoe ulama ka diteunak, ka seungab. Apa kita? Bagaimana? Peue geutanyoe nyoe ka ureuëng Islam? Kon pembela agama. Kiban cara? Pat tapeuduek logika geutanyoe? Kiban nyan? Ka beutôi. Ka jeuet gurée Limong Kopa, ha, bék lé tabahas Abu Chik. Kon tabahas Abu Chik, kon bahas Abu Chik bék sebut nan. Ureuëng-ureuëng laén contoh jih miseue nyang hina-hina ulama bak media sosial. Tapi meusti jak u dayah, jak teuk dayah, jak tak ulama nyan ka tatak jih-jih. Nyan meunan nyoe karena bak media, tahadapi bak media sesuai kebutuhan geutanyoe. Hana tapeuleubeh-peuleubeh. Meusti jak u dayah Abu Tumin bilang blah deh, meusti na pasukan jak hina ulama, meusti jih limong, kan ka? Kabeh laju ngon ureuëng gampông inan. Nyan meunan nyoe karena bak media, bak medsos, tahadapi bak medsos. Supaya bék jeuet keu konsumsi publik keu adék-adék geutanyoe nyang ikot-ikotan. Nyan maka jih beuna penghalang, beuna nyang klarifikasi, beuna nyang bantah. Meusti tabiarkan hana tabantah jeuet cit, ilôn hana masalah. Teuma ilôn na aneuk agam yo lôn teumé HP-HP mak enteuk baik eu bak YouTube bak nyan. Ka beutôi nyan, maka ilôn bantah. Nyan meunan. Insya Allah, insya Allah Bang Zikuat, cit hana teumeunak, insya Allah, insya Allah. Nyan meunoe bacut teuk. Masalah ulama su. Beumuphom ulama su awak droeneuh. Nyang geukheun ulama su, 70 persen masalah dunia, 30 persen masalah akhirat. Itulah yang dikatakan ulama su. Neulok kitab. Ci neulok kitab. Takalon ulama-ulama nyang dipeugah lé para ureuëng netizen nyoe, Abu nyoe ka ulama su. Nyoe watée tatanyong toh nyang keu ulama su. Pakriban definisi ulama su? 70 persen bak masalah dunia. 30 persen bak masalah akhirat. Itu yang dikatakan ulama su. Beumuphom geutanyoe ulama su nyoe hana. Ka takheun kabu ulama su, pemerintah mandum macam ini itu. Cuba. Pasukan Aceh nyan biasa, pasukan Aceh hai. Kon kuteumeunak nyan ka aneuk miet nyan mangat keu mental jih. Watée teunak lé gob mangat jibalah. Nyan beumuphom bacut. Nyan kon urusan, nyan urusan lôn ngon aneuk miet nyan. Kon urusan droe. Jadi, Limong Kopa, ureuëng nyoe kadang hana muphom nyoe surah hana dari dalil nyang droeneuh teumeung lam kitab kan. Kadang-kadang bisa ngon logika neuterangkan ilôn, kan, karena hana lôn beuet, biasa lôn terangkan ngon logika. Lagée contoh nyan beungéh keu Abu Tumin karena geupeugah hareuem bieng. Nyang sebagian ulama geupeugah meukruh. Meunoe mantong. Nyan haba Abu Tumin bék tabantah, nyan ureuëng tuha geutanyoe, gurée geutanyoe, ulama geutanyoe, kan? Jadi bieng nyan tapajoh laju, dan Abu Tumin bék tapajoh. Nyan lôn peugah logika, nyang beungéh dipeukon. Nyang meunoe, meunoe, Kamuran. Nyang meunoe. Barang yang makruh boleh kita haramkan. Boleh hukumnya kita haramkan. Hukum yang sunnah, hukum yang sunnah boleh kita wajibkan. Nyang bék nyang hareuem neupeuhaleue, nyan nyang bék itak geulanteue. Ka, Nyang keudua, nyang wajéb keu peusunah, nyang hareuem, neulop mantong kitab. Abu Tumin pakon geupeuhareuem boh abieng, kana barang meukruh, jeuet jipeuhareuem lagèe nyan, amali nafsi. Peue nyang ka geupeugah geutanyoe, ureueng nyang hana ileumèe nyoe meukeurok-keurok, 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 gampang tampang ngon Jokowi. Seungab, meunyoe geutanyoe hana muphom seungab. Padahai meunyoe muphom, tapajoh ju bieng nyang hawa kan? Urusan kan? Bèk karu-karu. Meunyoe dong keuneuk pajoh bieng, pajoh ju, mungken dong kupajoh. Tapi hana kupeugah bèk haba Abu Tumin. Silakan anda makan. Nyang tujuan lôn peugah keu nyan Rimo, nyang tujuan. Bèk tapeugah bèk haba Abu. Abu tu meunyoe jinoe siat kan tapeugah beuh. Meunyoe bak TNI panglima tertinggi nyang di Aceh. Nyang meunan lah kira-kira. Nyan langsung geuh nyan. Ileumèe geuteurimong langsung dari Abuya ideh. Di Labuan Haji uroe jih. Ha? Dayah teutuha. Jadi bèk tapeugah bèk. Gèt pasukan Aceh, gèt pasukan Aceh. Hana gèt, ka beutôi, ka beutôi, ka beutôi. Nyoe ka jeuet lé Rimong beuh, lôn peue lom. Abu tu gurèe lôn, gèt gurèe mandum ureueng Aceh. Jadi, nyoe tatôb ilèe, ya. Karena ka jula that. Gèt, Bang Imran. Iron, enteuk toko di rumoh kadang, nyoe lôn luwa rumoh. Gèt, Bang Imran. Nyang karu lewat, nyang karu lewat Manggafa di Aceh le ureueng peue nyoe? Le ureueng beuet, man sok-sok jeuet. Nyan urusan jih ngon Allah Taala. Dong kon teu'oh piléh, nyang toh nyang sok-sok jeuet, nyang toh nyang jeuet. Neuteu'oh bayangkan lé droeneuh, nyang peue-peue neupeugah meunoe. Toh nyang sok-sok jeuet. Toh nyang jeuet, meunyoe bèk sok-sok jeuet, neujak beuet langsong bak dayah. Meunan. Ilôn sabe-sabe lôn maku, ilôn kon ureueng dayah, kon santri, tapi kon meunyoe hal-hal nyang peunyek-nyek ulama, ilôn teusinggung, teupèh peurasaan lôn, ilôn meunan lôn peugah langsong. Ka nyoe ka jeuet Bang Imran, bèk tapanyang lé Bang Imran. Ka jeuet tatôb. Bang Arul.